Ака уйӑхӗ пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваша ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑ-ҫке-ха. Ӑна хисеп туса ҫулсерен ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалласа ҫак кунсенче Тутарстанри Кӑнна Кушкинче пысӑк уяв йӗркелерӗҫ. Унта чӑваш делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Кӑнна Кушки чӑваш халӑхӗшӗн вышкайсӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫынна кун-ҫул парнеленӗ пысӑках мар ял. Сӑваплӑ тӑрӑхра халиччен кам кӑна пулса курман-ши? Вӗсем ҫул ҫӳреврен хавхаланса, ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа пуянланса таврӑнни пирки иккӗленӳ ҫук. Чӑваш Ен делегацине кунта яланах ӑшшӑн, ҫӑкӑр-тӑварпа йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче те Теччӗ районӗнче пурӑнакан чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ывӑл-хӗрӗ те ҫутта кӑлараканӑмӑр ҫуралнӑ кунне тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Аслӑ ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ хӑнасене тарават кӗтсе илчӗ Кӑнна Кушки. Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ. Чылайӑн пулчӗҫ тухса калаҫакансем. Кашниех чунран тухакан ырӑ сӑмахсем каларӗ. Аслӑ патриархӑмӑр ячӗпе хисепленекен шкулта вара ҫавра сӗтел иртрӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче калаҫрӑмӑр Кӑнна Кушки малалла мӗнле аталанмалли пирки. Ман шухӑшпа лайӑх калаҫу пулчӗ, лайӑх мероприятисем пирки сӑмахсем пулчӗҫ, мӗнле ачасен шутне ӳстересси пирки сӑмахсем пулчӗҫ, мӗнле социаллӑ экономикӑллӑ ну, аталанӑва мӗнле ирттермелли пирки калаҫусем пулчӗҫ. Лагерь пирки калаҫу пулчӗ пирӗн виҫсӗмӗрӗн. Халӗ пӗр ӗнтӗ уже палӑртса хутӑмӑр ҫав ыйтусене, мӗн тӑвассисене. Ҫак ҫуллахи ачасем валли лагерь кӑҫал уҫма тӑрӑшатпӑр. Вот унта ӗнтӗ кӑш укҫа-тенкӗ те пирӗн хумалла пулать, мӗншӗн тесен унта ӗҫсем нумай. Вӑл лагере уҫасси пирки ӗнтӗ. Ну, вӑл ӗҫсемпе пӗр паян кун тытӑнатпӑр ӗҫлеме. Хӑнасем аслӑ вӗрентекенӗмӗр музейне те кӗрсе курчӗҫ. Унта тӑрӑшакан Алексей Пыркин Иван Яковлев пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки каласа пачӗ. 1868 ҫулта вӑл хӑйӗн укҫипе Чӗмпӗрте чӑваш, тутар, мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан чӑваш алфавитне йӗркелесе чӑваш ҫырулӑхне пуҫарнӑ. Пӗрремӗш чӑваш букварьне тата вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Иоаким Максимов-Кошкинские тата ыттисене те тӗрӗс ҫул кӑтартнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума сӑваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхе пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ.